Iti na ibaggadamag. Ti programa nga mangiwarwaragawag. Iti mensahe ti panangisalakan. Panakalaing ken kapya. Dinggen, awaten, ken patsyen. Iti na ibaggadamag. Praise the Lord! Madaydayaw ti Apo. Agyaman tayo, iti daytoy manen nga kanito, nga entay manen mapag-adalan iti sasaon ti Dios. Ket iti daytoy nga gundaway, kayat ko nga itungtong kada kayo iti na pauluan ti napabaro a pannakatao. Masarakan tayo daytoy iti maikadwa nga Korinto 5:17. Kastoy ti entay mabasa nga rod, no addati siya sinuman ken Kristo, isuna ket maysa a baro a parsua. Napukawen dagiti daan a banbanag, kitaan nyo nagbalindan a baro. Madaydayaw ti Apo. Ti tao ket naitudeng ken nahilig iti kadagiti kinadakes. Nga noan niya dagiti bawal, iso iti kankanayon nga pagayayat wenno kayat ti tao nga aramiden. Ket uray awan ti mangisuro kadagitoy, isumet iti masursuro wenno aramiden ti tao. Ita, gaputa, kayat tayo nga, kayat ko nga itungtong kada kayo, daytoy ti napabaro pannakatao, anya kadi ti kasasaad ti tao, iti imatang ti Diyos. Ulitin tayo, iti napabaro a tao, ket kayat ti Diyos nga mapasamak daytoy iti maysa nga tao. Ngem, anya kadi aya iti kasasaad ti tao, iti imatang ti Diyos. Umuna, mabasa tayo dito'y Roma 3:23 iti kastoy. Ta nagbasol amin ken nagkurang iti dayag ti Dios. Amin a tao ket nagbasol. Isu nga iti umuna insurat ko ditoy nga naawan ti dayag ti Dios iti tao kaya iti tao gapo iti basol. Daytoy iti makunkuna nga kasasaad ti tao iti sangwanan ti Dios. Amin nga tattao nga pinarsuan ti Dios ket babaen iti imahin na karuprupan ti Dios. Ket kunana ijay Genesis 1:26 ket kastoy ti entay masarakan. Kinuna ti Dios, mangaramid tayo iti tao kalanglanga tayo. Kas kada tayo. Iturayanda dagiti lames iti baybay, dagiti dingwen, ti entero adaga ken ti tunggal agkarkarayam abanag iti rabaw ti daga. Daytoy iti nakaiparswaan ti tao. Kunana iti entay binasa iti Genesis ket kalanglangan na tayo iti Dios. Datayo iti kalanglanga. Ngem gapo iti basol kunana naawan daytoy nga langa. Naawan daytoy nga dayag ti Dios gapo iti basol. Isu nga daytoy iti maysa nga kasasaad tayo iti imatang ti Dios. Maikadwa, kunana pay, gapu iti basol ti tao, nagbalin a kabusor ti Dios. Nagbalin tayo a kabusor ti Dios. Gapu iti basol. Kunana ije Colosas 1:21. Kastoy iti mabasa tayo. Ken da kayo met iti naminsan ket ganggan naet iti Dios ken kabusor na idi itinakem ken iti dakes nga aramin.
datayo ket nagbalin nga kabusor ti Dios. Gapo kadagiti dakes nga aramid tayo. Uray pay itinakem dagijay panunot. Dagijay kapanunutan tayo. Kunan tinasantuan a kasuratan, isugapo na nga ti tao iti imatang ti Dios nagbalin nga kabusor. Gapo iti kinadakes ti tao. Gapo na kayat ti Dios nga daytoy nga rod iti mapabaro kada tayo. Maikatlo nga kunkunan natoy nasantuan a kasuratan, ti tao na igamer iti basol gapo iti kanayon ken agtultuloy nga panangaramid ti kinadakes. Yan. Daytoy panagrangay o rumangrangay iti aramid ti tao iti kinadakes. Kumbaga, adu dagiti wagas, adu dagiti banag nga aramiden ti tao. Kumbaga, dagiti tao lumalaing da nga agaramid iti krimen. Rumangay dagiti pamuspusan, dagiti aramid, tapno iti kasta maaramid da iti maysa nga kinadakes. Daytoy iti panagrangay. Ket daytoy iti mabasa tayo iti Apokalipsis 22:11. Apokalipsis 1 paltiing 22:11. Iti dayjay asaan analinteg, ituloy na laeng ti agaramid iti saan analinteg. Iti dayjay addaan iti narugit a kabibiyag, ituloy na laeng ti narugit a kabibiyag na. Iti dayjay nalinteg, ituloy na nga aramiden na no anya ti nalinteg. Iti dayjay a nasantuan, ituloy na ti agbalin a nasantuan. Aga supadi daytoy nga panig. Ngem iti kasasaad ti tao, ti kunana, agtultuloy nga aramid iti kinadakes. Itultuloy na. Iti tao kanayon. Kumbaga pagturugan nan ken pagriingan na. Dagijay banag nga kinadakes. Ket dayta iti kasasaad ti tao. Nga ti tao na igamer ijay nga wagas iti panagbiag. Na gamer isuna iti kasjay nga basol. Ket datayo dayta iti kasasaad na kunan iti nasantuan a kasuratan. Ket daytoy ti gapuna no apay nga masapol nga mapabaro iti maysa nga tao. Kunana maikadwa kas ano nga mapabaro ti maysa a tao. Yan. Tapno iti kasta ket masolusyonan dagiti banag nga naigamiran iti maysa nga tao. Tapno iti kasta dagiti tao ket maadaan iti namnama. Maadaan kadagiti banag nga pamuspusan. Tapno iti kasta ket saandan nga agtultuloy iti kasjay a kasasaad nga adipen iti basol. Adda iti pamuspusan nga ibagbagan ti Dios ken isursuron ti Dios babaen iti nasantuan a kasuratan, babaen iti Biblia nga entay mabasa. Ket kastoy iti kunana iti Juan 3 agengga iti 5. Kunana sinmungbat ni Jesus kenkwana pudno malaksid no may sakit maiyanak manen saan naa makita ti pagarian iti Dios. Iti verse 5, sinmungbat ni Jesus pudno malaksid no may sakit maiyanak iti danom ken iti espiritu saan to isuna a makastrek iti pagarian iti Dios. Masapol nga ti tao gayam ket maiyanak manen.
Kunana ije verse 5, maiyanak iti danom ken iti espiritu. Daytoy iti banag wenno wagas ti Dios. Tapno iti kasta dagiti adda nga dati nga kasasaad wenno adda nga kasasaad ti tao iti imatang ti Dios nga ti tao ket nagbalin nga kabusor, nagbalin nga naigamer iti basol, nagbalin nga naiyadayo iti Dios, adda nga rod iti masapol nga aramiden ti maysa nga tao. Kunana masapol nga maiyanak manen, ket iti pannakaiyanak manen, ket ibagbagana nga babaen iti danom ken iti espiritu. Saan nga daytoy DJ kunkunan ti tao nga ti tao no kayat na nga agbaliw ket agbaliw. Adda dagiti tao met nga kaya na nga agbaliw iti dati nga galad na. Adda met dagiti tao nga kabaelan na wenno kaya na nga baliwan iti manipod iti kinadakes nga aramid na agengga iti pagarupen na nga nasayaat. Ngem iti imatang ti Dios, daytoy iti wagas, daytoy iti pamuspusan. Ti pamuspusan ti tao, sabali ije pamuspusan ti Dios. Tay pagayatan ti tao, sabali ije pamantayan, wenno ijay pagayatan ti Dios. Daytoy pannaka ikat, wenno iti pannakapabaro ti maysa nga tao, masapol nga maiyanak manen. Yan. No dati anak isuna babaen iti basol, agbalin isuna nga anak ti Dios, babaen iti pannakaiyanak manen iti danom ken iti espiritu. Kastoy pa iti kunana ijay umuna nga Pedro 3:21, kastoy ti mabasa tayo. Daytoy ket simbolo ti bautismo, mangisalakan ita kada tayo, saan akas iti panakaugas iti rugit ti bagi, ngem kas panagkaasi iti nasaya at anakem iti Dios, babaen iti panagungar ni Jesucristo. Daytoy ti ibagbagana nga pannakaiyanak iti danom. Daytoy iti bautisar wenno bautismo, saan kanu nga daytoy ket panangugas iti rugit ti bagi. No di ket daytoy iti panangugas iti narugit anaken, narugit a kapanunutan, na managbasol pannakatao. Daytoy iti panangdalus ti Dios, iti siya sinuman a managbasol. Kada tayo nga managbasol, mabalin nga ibagbaga tayo, ije pamuspusan tayo, agaramid ka tinasayaat, agaramid ka iti nasayaat iti padam nga tao. Dayta iti mabalin nga kapanunutan tayo laeng. Ngem iti kapanunutan ti Dios kunana maiyanak manen iti danom ken iti espiritu. Maikadwa kunana maiyanak babaen, daytoy gayam pannakaiyanak iti danom, daytoy iti bautisar wenno bautismo. Ket dayta nga bautismo ibagbagan iti nasantuan a kasuratan nga isu iti mangisalakan pay kada tayo. Isu iti pamuspusan tapno ti maysa nga tao ket maisalakan. Malaksid pay nga mapabaro ti maysa nga tao, awaten wenno lak-amen na pay iti pannakaisalakan. Ket maysa pay ti kunana ijay maikadwa nga Korinto 5:17. Sublyanan tayo iti teksto tayo, daytoy iti mabasa tayo. Ngarod no adda ti siya sinuman ken ni Kristo, isu naket maysa a baro a parswa. Napukawen dagiti daan a banbanag, kitaen nyo nagbalindan a baro. Madaydayaw ti Apo. Daytoy gayam iti pagbanagan,
daytoy gayam iti pagbalinan ti maysa nga tao no isuna ket mapabaro. Pabaruen ti Dios tay dati nga kasasaad na, tay dati nga biyag na, tay dati nga hilig na, mapukaw dagitiayen. Saanen nga lagipen ti Dios dagiti dati nga kasasaad. Umasen ti Dios dagiti banag nga dati nga kasasaad tayo. Ikaten ti Dios dagiti gura. Ikaten ti Dios dagiti basol. Lukatan na tayo ti Dios kadagiti pan nakabalod tayo manipod. Wenno pan nakaadipen tayo manipod iti biyag a managbasol. Ket ipan na tayo iti biyag abaru a biyag. Ipan na tayo iti biyag a panagsansanto, biyag nga agserserbi kenkwana, biyag nga naragsak, biyag nga nawayawayaan, manipod iti pannakagalot iti basol. Ket ipan na tayo iti biyag anawaya, naragsak nga agdaydayaw iti nagan ti Dios. Madaydayaw ti Apo. Isugapuna kayat ti Dios. Lakamen tayo iti pannakapabaro. Lakamen tayo daytoy nga biyag wenno agbiag tayo ditoy rabaw ti daga nga lakamen tayo DJ pannakapabaro. Mabalbaliwan iti kasasaad tayo iti imatang ti Dios. No dati ket managbasol, dati ket datayo ket adayo iti sangwanan ti Dios, dati datayo ket naadipen, nabalod tayo iti basol. Ngem itan, winayawayaan na tayo ni Kristo, insalakan na tayo ni Kristo, inikatnan dagijay nga dati nga kasasaad, inikatnan dagijay nga basol, inikat na meten dagijay banag, nga manglaplaped kada tayo, nga mang adipen kada tayo, ket itan nawaya tayo, nga mangidayaw, nawaya tayo meten, nga agserbi iti Dios, iti daytoy nga biyag habang napigsa tayo. Ta, kunan iti nasantuan a kasuratan, dumteng iti tiyempo nga saan tayon nga maaramid, dagiti banag nga kayat tayo nga aramiden diti rabaw ti daga. Dakiti kayat tayo man nga agserbi iti Dios addanto dagiti sistema wenno addanto dumteng nga banag wenno pasamak ditoy lubong nga saan tayon nga kaya nga aramiden dagiti banag nga entay aramiden iti Dios. Gapuna itapay laeng nawaya. Ita nga tiyempo maidaydayaw ti Apo. Tiyempo met nga iti ebanghelyo ni Kristo ket nawaya nga maikasaba. Nawaya iti panangisalakan ti Dios kada tayo. Ket paraburan naka iti Apo, iti daytoy nga gundaway, kayat ti Dios lakamem iti pannakapabaro manipod iti Dios. Ket sapay la kuma dumtenggeng ka daytoy nga agbalin nga karit wenno agbalin nga awis tapno iti kasta lakamem dagiti banag nga pagayatan ti Dios para iti biag mo. Ket igundaway ita, ipaay ti Dios ti salunat, ipaay mo ti Dios ti panangaywan, ipaay ti Dios iti panangisalakan, ken ka ken iti pamilyam. Ay ayaten na ka iti Apo. Entay agkararag. Amami nga nasantuan, agyamang kami. Agsipod tanalpas manen daytoy nga programa, iti panakaisao dagiti sasaom. Ket Apo, sika iti makipag-adda, ken sika o Dios ti kumuyog, buyugan iti Espiritu Santo, dagitoy nga naiebkas nga sao, naibasa nga sasaom, tapno iti kasta,
dumteng kadakwada iti awis, dumteng kadakwada iti karit, ket dumteng met kadakwada Apo iti panang paimbag mo, panang urnos mo kadagiti anyaman nga kaguluan iti panagbiagda. Sikamet Apo iti mangwaya-waya kadakwada iti tumunggal aldaw. Sikat mang tarabay Apo manipod iti enda panagtrabaho, agengga iti panagawid da iti balbalay da. Sikati mang aywan iti tumunggal maysa, ket kastamet nga lakamen da iti panangisalakan iti kararwada. Agyamang kami bendisyonam ken paraburam Apo dagitoy nga sasaom, ken daytoy met nga istasyon, daytoy nga programa. Agyamang kami o Diyos, itinagan ni Kristo Jesus. Amen. Bendisyonan ken paraburan na kayo iti Apo, iti daytoy nga programa, ken iti daytoy nga kanito. God bless. Madaydayaw ti Apo. Iti na ibaggadamag. Ti programa nga mangiwarwaragawag. Iti mensahe ti panangisalakan. Panakalaing ken kapya. Dinggen, awaten, ken patsyen. Iti na ibaggadamag.